Ya ten hta, KBC ningbaw hte amu madu yan a shakram mungga hpe, hpung amu madu hku na shalai ya na ten e. Yawng hpe e kabu gara hkap tau la ai hku re, dai ni gaw anhte KBC ginjaw a 60 lang na masat nhtoi re hte maren, anhte ginjaw de na KBC ningbaw hte e, KBC amu madu kaba yan kaw na shagun dat ai shakram mungga hpe e, ngai hku na hti shalai na nngai. KBC ningbaw wa a shakram mungga. Tsawra ai KBC hpung shawa kanu kawa jinghpaw yawng hpe KBC ginjaw kaw nna shakram dat ga ai law. Kawa Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju, Madu Yesu Hkristu a awng dang ai lam hte chyoi pra ai Wenyi a ngwipyaw simsa ai chyeju ni gaw, KBC hpung shawa yawng a ntsa e tutnawng angang nga ya malit ga law. KBC masat nhtoi gaw KBC ginjaw hpe shangai dat masat dingsat nhtoi rai nga, rai nna, KBC hpung shawa yawng myit dum nga na mai ai nhtoi kaba langai mi rai nga ai. Bai 19 ya, Sataman 3, 1882, ya shani gaw, anhte KBC makam kaji kawa marai sanit, Madu Yesu hpe tinang a hkye la Madu hku yin la kamsham nna hkalup hkam la ai shani, anhte a kaji kawa ni Karai Kasang hpe shawng nnan nawku daw jau shakawn kungdawn akyu hpyi hpang ai shani, Madu Yesu hte rau lu rau sha ai ga shaka poi daw hpe shawng hkam la ai shani, tinang lu ai ja gumhpraw hta na Karai Kasang hpe shawng nnan alu sak jaw hpang ai shani, KBC ginjaw a labau hka deng hpe hpang dat ai shani ni rai nga ma ai. Ndai 19 ya, Sataman 3, 1882 ya hta byin ai lam gaw, byin ai lam, galaw ai amu lam yawng gaw, KBC hpung shawa yawng a matu, dai ni hkringhtawng sali wunli tai ya nga sai re. KBC masat nhtoi hkringhtawng sali wunli labau hta n matut ai wa gaw, KBC hpung masha n rai nga ai. KBC hpung masha yawng gaw, KBC masat nhtoi hte labau hkringhtawng tai nga ra ai. Hkringhtawng labau hpe nyet kau ai wa gaw, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju hpe n kam n sham ai wa rai nga ai. Dai re ai majaw, mungkan mungdan shara shagu de bra shanu nga taw nga ai KBC hpung shawa yawng, KBC masat nhtoi hta Karai Kasang shabyin hpan da ai labau mabyin ni hpe myit dum nga let, KBC makam hkringhtawng sali wunli a ntsa kangka sadi dung nna, dai labau hkringhtawng sali wunli ni hpe matut ginlen ya ai ni tai nga ga law. Nanhte a lam woi ning shawng ai ni a ga madat mara nna, shanhte a npu e taw nga mu. Kaning rai nme law, shanhte gaw jahpan dan na ni rai ma ai rai nna, nanhte a myit masin a matu mara a maja nga ma ai. Jahpan dan ai shaloi e, nanhte a matu akyu n shabyin ai, yawn madai ai hte n rai, kabu gara ai myit hte dan lu mu ga, shanhte a npu e taw nga mu. Hebre laika daw kaba 13 kaji 17 kaw na mungga re. Tengman dinghpring ai Madu a magam hta, Reverend Lalawk Yung Hkawng, KBC ningbaw. Matut nna KBC amu madu a shakram ga. Jinghpaw Wunpawng sha ni sha, Jinghpaw Wunpawng sha rai nhtawm, hkalup makam hkringhtawng hta Karai Kasang hpe kamsham ai ni yawng a matu, labau hta gring nga u ga. KBC masat nhtoi gaw ahkyak nhtoi rai nga mali ai. Karai Kasang gaw galai shai ai amu hta KBC hpe jai lang nhtawm, bungli galaw nga ai gaw, dai ni Myen mungdan hta adan aleng mu lu nga ga ai. Dai ning gaw 60 lang na KBC masat nhtoi rai nga ai. Tengman dinghpring ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte maren, Karai Kasang gaw tengman ai Karai, dinghpring ai Karai re majaw, shi hpe kamsham ai ni yawng tengman dinghpring ai hpe hkrang shapraw na lit mung lu ga ai. 2015 ning hta ndai mungga hte maren anhte hpe Karai Kasang sak hkrung shangun ai lam, asan sha mu lu nga ga ai. 2015 ning January shata 19 ya shana yup tung ten, Mungmau ginwang Hkalup Hpung Ginjaw Namtau Buga Hpung Kawng Hka mare kaw, KBC laika sasana hta ap nawng nga ai sara nup yan hpe roi rip sat kau ai mabyin rai nga ai. Ndai mabyin hta anhte kadai ni re hpe chye tim, sakse n lu madun ai sha n-ga, ahkaw ahkang lu ai ningbaw ni nan n teng ai, n jaw ai hku magap ya taw ai bungli rai nga ai. Dai majaw, KBC hte Myen mung hpyen dap gaw ndai bungli hta manghkang rai nga sai. Hpyen dap pyada ni gaw mare masha ni hpe ma ja rim zingri nna bawng shatai mayu ai. Anhte KBC ni gaw mare masha ni kadai mung n mai byin ai lam ndau shabra ai hte, Myen mung gumsan wa hpe laika ka sai. KBC gaw Karai Kasang chyu sha tengman ai mahtai re hpe kam let, hpyen dap pyada ni hte gwi gwi tsun jahta nga sai re. Mara kata mungchying sha ni hpe jahkrit zingri nhtawm, kam ai hku mara jaw htawng bang nga ai up hkang masa Myen mungdan hpe, Myen mungdan hta htum mat sanu ga, KBC a ga baw gaw shi hpe kamsham ai ni hpe bungli galaw na matu shadut nga sai. KBC masat nhtoi hta aja awa kyu hpyi ga law, tengman dinghpring ai magam hta, Hkalam Samsun, KBC amu madu, chyeju kaba sai.